Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha hk'oˆ lo hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December ha pa 15 nyi, shinˉ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka nehˉ 34, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka nehˉ 34. Awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ bvuhˬ tawˆ la leh k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ pon heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ gu taˍ-oꞈ. Shehˇ te awˬ hk'aw lo nawˬ hui G'uiˬsha awˬ pon yaꞈ k'aw hk'a dehꞈ gu taˍ-oꞈ. Lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ le le biˇ la leh, hk'aw teˇ maˬ le le hpiˍ lehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'aw pui ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ hpiˍ lehˬ hpehꞈ la leh, k'ai haˍ laˬ haˍ chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ tawˍ lehˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Gu teh taˍ loˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ prophet Iˉsaˍyaˆ lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ taˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Lawˬ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ cawˬ, ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, lawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon maˇ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, maˇ nyi sha tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ leh hk'a dehꞈ gu law taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, VIP tehꞈ k'oˆ ve chaw uiˍ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui geh lo laˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ laˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu leh, ha lehˬ ha k'a cehˬ dawˆ bon dawˆ leh laꞈ sheh hta leh veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw uiˍ laˬ ve haꞈ yuˬ ve hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw gu shiˆ a laˇ-oˬ mehˍ, yaꞈ k'aw jaˇ lo naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ caw shehˍ a laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, chaw uiˍ laˬ gaˇ-oˬ ve le. Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ hk'aw chaw uiˍ laˬ yoˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, hk'a dehꞈ gu shiˆ a ve ceh tiˉ maˇ sheˍ, maˇ cawˬ ve suhˉ veˆ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ k'oˍ duˉ a leh veˆ a ve suhˉ veˆ teˇ hpaˍ duˉ ti ve, suhˉ cehˬ teˇ hpaˍ duˉ ti ve teˇ hpaˍ te ve le. Chaw uiˍ laˬ laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve teˇ nyi mawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te ve chaw ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ co-e awˬ caꞈ te laˬ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chaw uiˍ laˬ k'o, htoꞈ ma nyi kaꞈ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ tiˉ k'oˆ aˉ k'o, yawˇ awˬ meh g'a sheˍ liꞈ g'a naˉ chaw uiˍ k'oꞈ e a laˇ g'a k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ, suhˉ cehˬ k'o, suhˉ veˆ k'o nawˬ k'ai peuˬ ve, luˬ k'ai peuˬ ve, chaꞈ chiˆ k'ai peuˬ ve, a chi hk'e le ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ teꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Meˍsiˉyaꞈ laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a gu tuˬ yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ hpehꞈ ve Iˉsaˍyaˆ yawˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na yuˬ leh ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, g'a gu law tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ teˇ hpaˍ awˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ le le biˇ la leh k'oˆ ve le. Lawˬ hk'oꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ la ve le. Loˍ kuiˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ la ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ biˇ chehˇ a ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ geh awˬ leuˉ cawˬ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw chi ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ, lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ le le biˇ la tuˬ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, chi social, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'eun hawˍ ve maˇ cawˬ cawehˬ te leh, paw sha jaˇ paˍ k'o paw sha jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ paˍ k'o haˍ g'awˇ jaˇ ve, lehˬ loˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve chaw maˇ nyi sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ taˇ cawˬ tcuh tehꞈ k'oˆ gaˇ ve hteˇ k'o le, lawˬ hk'oꞈ taˇ cawˬ tcuh. Loˍ ve chaw taˇ cawˬ tcuh. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ htaꞈ teˇ geh pehˬ yehˇ ve chaw, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw, lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htehˍ biˇ leh hpiˍ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpiˍ lehˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ le, lawˬ hk'oꞈ teˇ maˬ le le biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 35 leh 45 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, suhˉ jehˬ ve awˬ htaˇ laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ pehˍ ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ pehˍ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ faˉ ve teˇ maˬ cawˬ ve chaw, ngaˬ lehˬ i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ naꞈ maˇ k'oˆ piˇ-a. K'o ga piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ, i jaˇ ve chaw k'oˆ ve, awˬ meuˍ ve chaw, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw, naˬ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, hkehˉ chaw hpehꞈ ve chaw, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw k'oˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ga piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te piˇ-a ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ-a ve law k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te piˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ, maˇ na yuˬ leh haˍ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ maˇ te piˇ ve pa taw, nawˬ awˬ meuˍ ve hk'aˬ htaˇ le, nawˬ iˉ kaˆ shiˉ ve hk'aˬ htaˇ le k'o, k'awꞈ tuˬ na laˇ ve htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. I jaˇ ve chaw htaꞈ te piˇ ve ngaˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ k'o chi ve maˇ hkawˇ k'o a hpeˍ laˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ yuˬ maˍ laˇ sheˍ. Chi beuꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shiˍ-oˬ, Haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ jaˇ cuˇ jaˇ chehˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui te piˇ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ te piˇ hpehꞈ ve, nawˬ hui chi hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve law. Ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ, nawˬ hui geh haˍ ve g'awˇ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, nawˬ hui te piˇ gaˇ-oˬ hk'a peu-eˬ te piˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve htaꞈ k'awꞈ gu law-a ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gu law-a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te tuˬ ve yoˬ. Lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ la piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ loˍ ve chaw htaꞈ g'a ca jaˆ keu leh g'a ca piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ htaˇ kaꞈ le, nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, haˍ shaˍ kehˉ k'o mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh haˍ g'awˇ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a k'oˆ ve, hkuˇ te ve paw sha ve chaw aˉ paˍ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ k'oˆ ve chi lawˬ hk'oꞈ htaꞈ te biˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh lawˬ hk'oꞈ htaꞈ te biˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ chi awˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le, hk'aw pui teˇ maˬ le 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 hpiˍ lehˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, hk'aw teˇ hpaˍ hk'aw uiˍ hk'aw ehˉ cawˬ ve le, hk'aw mvuh hk'aw ehˉ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpiˍ lehˬ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. K'o Liꞈ hpu hk'aw lo hk'aw lonˉ k'oˆ a laˇ k'o chi ve a, haˍ jaˇ ve pa haˉ, haˍ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve hk'e le, nyi ma uiˍ jaˇ ve, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ jaˇ ve, laꞈ caˉ pa taw nyi ma uiˍ ve, hpu shi pa taw nyi ma uiˍ ve, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ hehˇ leh nyi ma uiˍ ve, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ gu law ve nawˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma chi a, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha hpehꞈ nehˉ a, miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ma nehˬ lehˬ te leh, nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ca paw la taˍ ve chaw yaˇ hk'a shuˍ ca hpehꞈ la ve suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve, chi pa taw hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ hpiˍ lehˬ, hk'aw uiˍ ve i ve htaꞈ hpiˍ lehˬ hpehꞈ la tuˬ te-o k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a, haˍ kuiˬ a shu teˇ g'aˇ haˍ kuiˬ cawˬ chehˇ le htaꞈ ma pa haˉ g'a mawˬ chehˇ le, haˆ ga piˇ ve k'o yawˇ pa haˉ chi htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ te piˇ-oˆ k'oˆ ve, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ k'awꞈ taˍ tuˬ ve, nawˬ hpu shi peh leh, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh, nawˬ aˉ yaˇ uiˍ leh, nawˬ kanˇ paˆ cawˬ leh, nawˬ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ k'o, oˇ ve htaꞈ haˉ yuˬ baˬ loˬ, nyi ma nehˬ lehˬ teh loˬ k'oˆ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ awˬ shehˍ hpaˇ mvuh jaˇ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, laꞈ hk'eu daꞈ jaˇ ve htaꞈ nyi ma uiˍ chehˇ ve, teꞈ chiˉ k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Daˍviˆ ehˉ ve laꞈ hk'aw hk'aw lo yawˇ g'a sho taˍ ve, Neˇbuˇhkaˍneˍsaˍ kaꞈ, Oˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw hawˉ lo ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ ca dawˇ uiˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ Meˍdiˆ Paˇshaˇ leh jawˇmawˇ Kuˇruˆ ve k'awꞈ bawˆ g'aˇ k'ai leh, yawˇ awˬ to kaꞈ le nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la taˍ le k'o, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ leh suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ mvuh g'a caˇ ve k'oˆ ve kaꞈ Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hk'e, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ Meˍdiˆ chaw k'awꞈ bawˆ yuˬ k'ai ve. Chi pa taw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve pa taw a shu yawˇ awˬ to taˇ dawˇ uiˍ taˇ taˍ uiˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ co-e htaˇ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ Seˍnaˍhkaˍriˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw hk'aˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Iˉsaˍyaˆ ve Heˍsaˍkiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ dawˇ laˇ, ngaˬ ca bawˆ g'a ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ nyi. Oˇ ve yawˇ hui ve G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ ga piˇ maˇ g'a vaˬ. Teˇ hkui nawˬ ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ g'a tuˬ dawˇ ve laˇ, ngaˬ g'a tuˬ dawˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ chi awˬ teˇ haˉ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ shehˆ hinˉ meunˍ ngaˇ hinˉ g'aˇ yawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ leh, yawˇ kaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ, zuhꞈ muiˉ k'a htaˇ yawˇ ve yaˇ te yawˇ htaꞈ k'awꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo caˆ muiˬ hkui muiˬ ve, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ. Hk'aw uiˍ ve hk'aw i ve hk'a peu-eˬ hpiˇ leh hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, nawˬ shu aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ taˇ uiˍ taˇ mvuh, taˇ uiˍ gaˇ taˇ mvuh gaˇ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na mvuh ve hk'aw htaꞈ te hpiˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, k'awꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, maˇ laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi ve k'awꞈ pa yehˇ leh le, hk'aw pui hk'aw ehˉ teˇ hpaˍ hpiˍ lehˬ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve nyiˇ pawˆ k'ai ve law le. K'oˆ tehꞈ k'o chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, k'awꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ hteˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a cawˬ piˇ tuˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ aˉ pui k'aˍ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ leh vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ lehˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ chaw te haˍ jaˇ ve, k'oˆ haˍ jaˇ ve, yaw haˍ jaˇ ve le, tuˍ jaˇ neˇ jaˇ tsuhꞈ jaˇ ve, nyi ma k'awꞈ jaˇ ve, oˉ k'oˍ heh jaˇ ve le, chi hk'e le ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve, veˬ hk'e ve heh hpuiˇ hk'e le ve nyi ma nawˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Nyi yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ nyi ma hpu ve kehˬ ve, shu aꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw k'awꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve nyi ma taꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a gu tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, k'ai haˍ laˬ haˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ tawˉ leh hpehꞈ la piˇ-oˆ. Yaꞈ k'aw k'ai haˍ laˬ haˍ jaˇ ve, haˉ pui peh jaˇ ve, mehꞈ g'uˬ naˉ jaˇ ve, miˬ k'oˍ peh jaˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ hteˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, hpiˍ lehˬ k'ai sha laˬ sha ve yaꞈ k'aw hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te leh, awˬ to htaꞈ awˬ bon piˇ g'a ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'eun k'oˆ ve chaw laꞈ sheh kaˉ k'o laꞈ sheh te ve, hkui sheh kaˉ k'o hkui sheh te ve, mawꞈ k'aw kaˉ k'o mawꞈ k'aw te ve, naˍ paw kaˉ k'o naˍ paw, mehˆ shiˍ kaˉ k'o mehˆ shiˍ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ yawˇ pfuhˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Shu aꞈ maˇ ca shoꞈ shaꞈ. Nawˬ hkui sheh teˇ paˉ leh naˍ laˇ k'o, teˇ to ma kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ ca hpehꞈ la ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shu yawˇ ve kanˉ maˇ te te leh shu ve kanˉ ca shoꞈ shaꞈ piˇ chehˇ k'o, awˬ to awˬ pon kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon haˍ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, le k'ai haˍ laˬ haˍ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi oˇ hk'e maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ a shu yawˇ kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ to htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, chi lehˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu laˬ te laˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ meuˇ caˇ caˇ k'oˆ laˬ yaw laˬ leh te laˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ ca hpehꞈ la taˉ peuˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ hkanˍ suh leh kaꞈ teˇ pawˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh chehˇ leh ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve cawˬ sheˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gu-a tuˬ loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ taˇ pyawˬ te chehˇ leh maˇ gu maˇ hehˇ taˍ ve pa taw, hkehˉ caˇ pawehˇ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ lehˬ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve naˍ manˇ hk'a biˇ keu-a ve pa taw, hkehˉ caˇ pawehˇ hk'aw g'a loꞈ-e ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ gu maˇ hehˇ taˍ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ loꞈ-e gaˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ maˬ, kawˆ faiˇ naˍ manˇ hk'a biˇ keu leh law taˍ ve k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, yaꞈ sheh lawˬ hk'oꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htehˍ biˇ ve k'oˆ ve, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ ceˬ te leh chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, chi awˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te gu teh taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la kaꞈ, daꞈ ve awˬ ceuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ le. Na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˉ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la taˉ peuˬ, htaiˍ hk'awꞈ la taˉ peuˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'a law-a ve pa taw, gu teh taˍ loˬ. Teˇ nyi le le, te laˬ jaw meuˍ ve, te laˬ chehˇ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ laˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui gu teh leh law taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, na g'a ve awˬ hk'aw lo gu law leh haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ nawˇ leh venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo jiˆ laˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve, bon yehˬ teˇ maˬ le le hk'aw lo bon g'a ca lawˬ e tuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ maˇ k'oˆ, bon yehˬ maˇ cawˬ leh a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ chehˇ taˍ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ piˇ leh hk'a dehꞈ k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ ma hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ-oˬ. Chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh tanˇ ve luˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ sha la leh bon yehˬ lo laˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve kaꞈ, a shu yawˇ hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yuˬ la leh chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'aw nyi hk'aˇ suh leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ bon shiˉ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ lo neˇ haiˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi chi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hkawˇ hk'a peu-eˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ bawˬ ve awˬ nyi k'awꞈ gaˬ la chehˇ peuˬ awˬ cawˬ, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha leh chehˇ-oˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ ve awˬ laꞈ ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha leh chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Uˉ shiˍ mawˇ jeˬ mvuhˇ dawˇ awˬ jeˬ daꞈ jaˇ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ ve leh uˉ shiˍ mawˇ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ lawn g'a kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ nuˇ k'ai tuˬ htaꞈ dawˇ leh, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Uˉ shiˍ mawˇ jeˬ mvuhˇ dawˇ awˬ jeˬ daꞈ jaˇ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ ve leh uˉ shiˍ mawˇ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ paw la tuˬ awˬ lawn htaꞈ Maˍriˆ laˇ shiˍ teˇ yanˇ, yawˇ geh cawˬ taˍ ve yaˇ miˇ haˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ nuˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Uˉ shiˍ mawˇ jeˬ mvuhˇ dawˇ k'aˇ tuˬ dawˇ jaˇ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma